Hello guys, this is Kulei from Lee House สอนและแปลภาษาอังกฤษ This is the third episode of Homophones. Don't be shy to speak after me. Let's get started. เรามาถึงตอนที่ 3 ของคำพ้องเสียงแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลย hat หมวก hat มี hill เนินเขา heal เยียวยา hostess เจ้าหน้าที่ต้อนรับหญิง hostage ตัวประกัน let's practice again hat hat heal heal hostage hostage ease เป็นอยู่คือ ease ความสะดวก each คัน each แต่ละหนึ่ง late สาย rate อัตราตัว L เหมือนตัวลอลิงในภาษาไทยเกิดจากเอาปลายลิ้นสัมผัสฟันบน late ส่วนตัว R เหมือนคล้ายๆตัวรอเรือในภาษาไทยเอาปลายลิ้นไปแตะกลางเพดานปากด้านบนนะคะกลายเป็น rate rate okay let's practice again ease ease each each late rate let อนุญาต late สาย light เบาสว่าง right ถูกต้องทางขวา lights หนู rice ข้าว again let late light right lights rights leak เลีย leak รั่วไหล lip ริมฝีปาก rip ฉีกเป็นชิ้น list รายการ least น้อยที่สุด again lick leak lip rip list least leave อาศัยอยู่ leave ทิ้งไว้ออกจาก long ยาว wrong ผิด low ต่ำ row แถว again leave leave long wrong low row lunch อาหารเที่ยง launch เริ่มดำเนินการ mad บ้าหรือโกรธ mat เสื่อ main หลัก men ผู้ชาย again lunch launch mad mat main men mass มวลจำนวนมาก mask หน้ากาก mob ฝูงชน mop ไม้ถูพื้น mouse หนู mouth ปาก again mass mask mop mop mouse mouth nice ดี knife มีด pain ความเจ็บปวด pen ปากกา paper กระดาษ pepper พริกไทย again nice knife pen pen paper pepper
pick หมู pick เก็บหรือเด็ด pitch ขว้าง peach ลูก peach play เล่น pray ภาวนา pray เหยื่อ again pick pick pitch peach play pray pray